speaker, ni representmei kazanc tiilou tan salou tuang the, Howreilungbanmei, GM MTDC. Hallelujah. Kaulingmei Ravguangc, tingkum rescue takmei tuang ngai hei, dala nai rui bammei thau ta kai. Duimei sa hei kaguay program khou te sa kummei kaguay ta bammei Jisu Khrista na kagualou the. Bang. Ringpui Ravguangc nac khou, Nazareth Jisu zanc khou kat khou na. Tanduan guay hei khou na si Nazareth Jisu zanc. Amen. Nang rui rimei tuang Jehovah, nang tuang suaihiammei tuang zauzian ta kumna nang tuang guay. Kazanc aniu kaguay ta nang rui na tingkum rik sw diu hei. Poubauh khou rui, Ravguangc le kum bam kaimei maansei kachuina khou, khatni nang ta kalumpi kai khang hei, Ravguangc Jisu Khrista committee rui nang tuang offering ganv hei kanai louna, lou le tuang e. Amen. Special number tei Samram Fellowship Choir rui na tau hei, kaganv hei laalou puni tho. Jisu rui niw paap ranv khang kapati ti patlou the. Calvary sing khou, Calvary sing khou, khang ranvmei pi run la nu khang chari sam sw tingpuk, panty, duipui khatni maansei kadana ta damcloumei Ravguangc ta thuanc kumei lou e. Khatni sei hei Merry Christmas khatni 90 years Christianity celebration tuang kummei tuang functionaries, aniu sakhou kummei convener, co-convener khatni secretary kaniw ta ni thuanc kumei lou e. Khatni mi tuang bung khou speaker swlouna bammei speaker nunc guay ta ni thuanc kumei lou e. Khatni local pastor, assistant pastor, deacon boards, elders nunc, kan sw kan thei nunc, pui pu swmei nunc, mei mathiuna ta thuanc kumei lou e. Khatni nunc guay ta chakhwang sw e. Ram Phwamling tuang Men Society tuang president, secretary khatni executive members mei kasuina ta, khatni Women Society tuang president, secretary, executive members, members kaguayna, khatni youth kaguay tuang society tuang BYF tuang president, secretary, members kathuina, Sunday school tuang superintendent khatni staff khatni alau kaguayna, mei mathiuna ta thuanc kumei lou e. Nangniw guay ta chakhwang swmei de nai. Kumna guna sei mi tuang khumai khang rui twna kawlou twna kapang kazanc thang aram kailuang khou rui mi ta khatmei kaguayna, khatni arammei tuang ganv kaguay, khatni arammei nac nunc katow twna guay kapang thang bammei kaguay ruina kapou ram mi tuang 90 years Christianity swmei tuang celebration nung khang twna ningthukna guang bammei mei mathiuna ta ni thuanc kumei lou e. Mpeyna khat daihmei tuang topic kaganv tingsaeng sina neina discussion sw bam ni tei gaymei tuang topic khat e. Mei tiki sei hei khang 30 to 40, 40, 50 minutes tuang khou aimei hei tina sa khang the. Mi hei it's a nutshell. Kalung thu thu ra khou tang la hei mei kagina khatni kapang nang khat kumna touch lou tan tuang the ning e. Development twna sa bammei hei kandih tuang sang thau dai thaumei aniu guay guayna thay the. Mi tei tei aniu rui thayna tuang la bam the. Kumna development hei define swmei tei thu, it is a process of growth. Mi hei dai thaumei tei tei tha tuang the. From a lower strata to a higher level. Namei tuang tha khou rui kapmei tuang tha khang bu kumei ni samna sa ka development samei thu changes, changes for good ni. Gaymei tuang peng thang kalai, kalai kumei ta tei development sa tuang e. Simei thang kaimei ta sa mak ge, kumei tiki gay kumei, gay khit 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 bu kumei development. Mei tei tei ni sang thau dai thau tei development English na sa the. Development samei thu, development itself ni is inevitable. Changes is inevitable. Sa na development hei imminent. Development hei changes ti hei meic khat si kham mak tuang e. Guang khatni ne nang whether nang nung ni ni nung ni mak ni, ni nung nimei nung ni makmei ta, it's only an option for you. Nang la ni e la si na ta nang tuang decision ni the. Mei tiki changes mei thu, it is unavoidable, unpreventable ni. Development thu kalum sina kumna guang khatni tuang the kandih khou e. Meic khat si thing da ngam ni tuang the, kalaimei tuang pakhat ni guang puni the tuang e. Kumna kandih tuang sang thau dai thaumei lun khou tau hei, mei hei duina na kanei, point kanei kathumh hei kumna salou ni e. Tau aniu lungc bammei kandih hei dai thaumei kandih the, kalam guayna khou dai thau the ni, aniu na ni the suanna bammei. Kumna kandih dai thau bammei tuang luan hei world khou tau hei kandih dai thaumei tuang luan kalam kathumh khang kumna khailou nimei. Number one, developed countries. Country nunc hei ni, developed countries number one. Number two, developing countries. Number three, underdeveloped. Mei kathumh khou kandih hei nai the. Developed countries thu Dai thau tang na mei guay country pang tei ni, hei pang tei developed countries tei. Example khou, USA, they are far behind dai thau tei. Japan, Japan hei, dai pat bi thang, extreme dai pat bi thang, dai thau kam hei, kangan tang dai thau tei. Japan mi hei dai thau kam hei, China khou rui, Korea kanei, Japan, China khou sw khou, Korea kanei, Korea kanei, China khou sw khou, Japan is ahead, 70 years ahead ke twna. Dai thau kam hei, bu kum hei, 70 years ago, kaniw hei ahead ke, bu khat dei sa hei. Tau America khou dai thau kam the. European countries khou, mei dai thau kam the, develop sw ngammei the. Mi ta aniu hei, YouTube khou ren tha ni, US, US kan, city guay ta dai guay ta ni how the ni. Ni tuang tau tuang ganv dai thau mei hang tuang ni tuang fingertips khou, ni tuang mobile phone khou rui na zauc the na YouTube khou tei, access khou tei tho ni. Nang Las Vegas khou tei tho, hei tei California tuang city khou tei ni, ni ma tei tho ma, tei within second khou pak para ni khou ma, kaman tei nang zauc ni bam guay tei ma pat thau ni, kata ni how the. Kandih hei chrim ram dai thau dai thau the. Mi hei developed countries bam the. Mi nunc kummei kandih thu, dai thau nimei kanganv tang the, sang kum kasing ngam the. Aniu kumna, kai ra bammei kai, nai na kum the. Mi pei ra na kan, kum ra na kum kasing ngam how bam the. Mi kummei countries, developed countries guay thu. Education hei mak ge ni tha. Kandih, nam, society, dai thau nuh e. Kumna development samei hei mak ge ni thei, nam khou, society khou, mi hei gay nuh e. Nam hei dai thaumei phung khou, mi ti thu, mi hei ganv khat na rui ni phung ngam ge, phung ngam ge, it needs a collective efforts. Meic guayna jointly karing lana mi hei phung guang nuh ge na e. Kumna development tuang theory khou zauc da ri thei, development should start from within. Development hei aniu khou rui kahow nina de twmei tuang kailou da the. Development theory khou ni, mei tei ta development tau, chang thau dai thau bam guay hei maansei rui human resource rui development sw tuang nina. Mei zang all development ni should come from within, aniu khou rui pat nina de, sa tuang. Development hei nang khou rui, ai khou rui how nina de, twmei khou rui, mi hei kabang ni the. Na aniu hei, aniu meic rana develop sw ti tha ni, meic rana aniu gay pat the ti thu, ai gay ti thu, akai kakhun gay the. Mei khat the ni, mei thu akai kakhun gay ti thu, atuang society gay the, anam gay the ni. Nam gay ti thu, chuzaenghmei naimei tei dai thau thau the twmei hei. Nam khou lung chakmei ti thu gay ti thu, mei khou tei dai thaumei lung the. Mi simple logic. Mi the calculation na. Number 4, padeih khou ai rui kumna tiiloumei hei, leaders integrity. Aniu nam khou, kapi kaga swna bammei, nam tuang, phuamling tuang, phuam tuang, kapi swna suamlouna bammei nunc guay hei ni, nangniw guay ta maansei nunc guay rui lung gayna, nangniw ta, meic guay ta khin the twna aniu ruina suamlouna bam khou tei, heikummei kapi kaga swmei nunc bam khou bammei nunc guay hei lungning than ti thimei khou, aniu maansei nunc guay rui lwm, lwmna sw bam khou tei lwm lwmmei maansei sw ni ne. Sa thu sa sw tiki taanc chumna twmei leader tei nai gay thang twmei na. Aram khou kummei nai sa tuang the. Mei tiki thu, ai rui na tau, katuang point sa the twna sa bam ta de. Leaders nunc kaguay tei integrity naimei ta the tuang e. Kapi khang suamloumei tau, village authority khou sa bam nuh e, church khang tuang ning lum the, women tuang, any tuang phuam tuang, society tuang phuam khou kapi swna naimei nunc guay ta maansei guay rui lwm lwmmei mei sw ni ne. Nangniw tuang thiak re guay khou ta, lungning guay khou ta, than thik thik khou ta, samei ni, tamei ni, chapna, ta guay ni, twmei maansei guay rui na, thei ta, pey ni layna, machulou de tuang e. Number 4 mei tuang point tei the. Number 5. 5 khou rui na na solidarity, solidarity twna samei thu, lungchapna karik phungmei ta sa tuang e, English ta. Solidarity nai kha. Solidarity samei hei, kai kam de the, nam khou hei aniu, nam sw di swna lung timei thu, ryanramei ganv ni sw ring puni the, amanmei, neihlamei ni, kai kuna, mi tuang baanv, kan di thu lung zaeng rui. Ryanramei ganv ni nai the, chwnsimei, zangsimei ganv ni nai the, kummei tiki thu, kalam guay khou ta, kamung guay khou ta, aniu khat khat tuang, puat guay ta, neihla puni, zangsi puni, puat tei phungc lana, akhatna swna kadam tei lan chapna, bammei tei the, kum tuang nam ta, daic thaumei, suai mana kum puni the, mi hei daic thau nimei tuang characteristic bam ta mi hei khat the, mei. Charukmei khou rui, government tuang scheme. Government scheme hei from time to time, government hei policy arina. Kaganv kathuic ti tuang e, government tuang policy hei, program hei, development tuang program ta. Tii bammei ganv ta aniu guay laa suina laa ta the. Government tuang resource tei aniu guay sinsw suina sinsw pi ta the. Kalam thu, ansa ruina, government tuang pu ta, tuang pu hamh ge ta, sin ka su, sudin suzan su, sikra bammei nai ni. Kumna, government tuang pu ta, mei lu nai ran na, mei hei, aniu lou ni nai tuang e. Number 7, chanei ni kha. No jealousy. Jealousy samei hei, mamamei, nini, mei ta how numei, how tiimei, how kalakmei, nai lak tina e, tuang e. Mi hei, aniu khou nai e ti the, mi tuang how numei, jealousy hei, mamamei, kalakmei hei nai e ti the, aniu khou nai e ti the, aniu nam hei sw si ni the, development hei, phungc guang nimei zaeng ta mi hei, mi tuang development phungc guang nimei zaeng ta aniu hei sw ni ti e. Heikum hei, tuang e how numei, how tiimei hei tuang, gun ga hei aniu khou, tuna kan puni ne. First thing, Cain and Abel, hei tuang pari ta ni thay the. Kakaina Abel rui thu Ravguangc khang gaymei tuang pwkhat rana thi e tw ding e ni. Cain tuang pwkhat laalou mak khe. Kumtimei thu kakaina tei tei kanmei how numei tei. Cain tuang anger, kalung puakmei, khatni bitterness in his heart, kalung ni khou, khumei tei, pat thena. Patmei zaeng khou rui kakaina ta dai kamei, swluai the, murder sw the. Ni, mei tei sw. Bible khou mei hei, ni khou. Pat kamei tei, gay makmei tei, ni, gay lui kan mi nei, mi nei lou mei na. Ai, heikummei line khou ta ni e sa ti thu. How do I get there? Ni, ai tabui chammei tei khou ta tang nina, samei ta, thay nina tina. Kumna khou na career counselling, career guidance ta ti nai ta. Aniu guay mei tei, tap tana thay mei ta thay khat ge nai na. Aniu tu chumna na, aniu guay tu ta, ram thay tu mak thu, aniu khou dinclou ni ma, thay mak khe na. Mei ti thu, taw ganv thu, mei hei, katuang chana, mei tuang subject khou ta, laa lana, ta gu ni na ti the tuang e. After 10 plus 2 and beyond, ni, 10 matric pass swmei tei nuh mak ge, matric pass swmei tang tei, 12 hei, it's a time turning point. Nang tuang panty khou ni, turning point hei 12 hei. 10 plus 2 and beyond, ni, khou ta rui na, deciding factor ni na, 12 class. Hit khou tei na, career planning, career chap chamei. Hei sui ni thay ni ta de. Nang ta nimei bam khou tei, how do I get there? Kumhmei tei ai tang kum cho samei tei thay. Because science tuang stream khou, arts khou, commerce khou, mei tuang stream main kathumh nai na. Khou tei, arts tuang subject khou, ringu bu nai na si, ringu bu khou tei, subject nai na specialize sw kei. Hei pang ta, hei tuang subject nai ta tha, hei kummei, hei samei ta, kamei thay ta, kum ta na, katuang capacity, katuang potential ta, mei khou ta ai, na hei, ni, na alu pui hei na, mei thay tu, tu tei cha, hei tuang ta. Science tuang stream khou ta ma khou, 40, 45, nai na, main nai na. Commerce tuang subject khou ta ma khou, 10 to 15 nai na, mei tei thay na, kakhang khang chana, ta gu ni ni tu tuang e. Ma career planning hei, career counselling, career tuang gut nimei thei, ai theimei thei the. Nang khang chana tuang field khou tei subject tei kata, kata sui kata ni e tw tuang de. Kumna kham khou ai sa sam kani the, kani peyna ta kan zang ra. Aniu aram swna mei kala ai point kathumh padeih kum sa kan khou tei, lungcham langcham na ta gu re the, apuina aniu gaymei na ta the, dai thaumei na, mei aniu khang nai the, tw ta, suai makna aniu nai the, tw khou tei aniu ta gu khang e, arammei kaguay hei, arammei na guay hei, lungchamna, chwnchamna, unity naina lung bam tho, mei hei. Mei hei the. Gaymei tuang taanv guay khang, kalam gaymei tuang guay khang, aniu unity naina, aniu lungchamna ta gu khou. Khuaidai, khuaiga na kangum sui kum, na, latcham naimei ni, arammei guay hei, gay nimei tuang lam guay khou, guay lungchamna na ni, khuaidai, khuaiga na kangum sui kum, na kangum cham ram, cham ram aniu lungchamna ta gu re ta, unity tei naina ta gu re ta, nam pang zang guay ni, Suanrammei guay hei gay e, khou gay. Aniu guay lungchamna lung bam e tei thu. Ansei guay ni kumna aniu ta lay zay khou nai ni, kumna aniu guay lungchammei ta ni na ta khou tuang e. Aniu khou, tu khang zang khang, aniu khang kage naimei guay ta, aniu khou, kambui charaymei tuang suaihiam, tunai zang naimei tuang suaihiam, lungcgay sakhimei chapa gayna lungc bammei tuang nam, kum gay ra gayna lungcna bammei tuang nam, chwncham zangcham lungcna bammei tuang nam, swna bam kandi tho, twmei tuang khamhmei tuang ta swna, suammei sw kandi the, ganna sangmei the, guay ta tu the. Ai nei tam ru, hym ta tu khou. Kumna taw hei, kalum makmei. Christianity tuang celebration khang huayney na bammei tei, Poubauhmei Ravguangc rui khamhmei na mei tuang mana gayna guanglou tana sei ti bam taw tuang khwan khou, thuina ta kai